Zainabu ni anya yude nade. Anya yude nade Zainabu. Zainabu nyocha na dhi dware iode okanwange. Adhi bag atemo go sime oko mag sime. Ang'eyo gima dhi timo. Zainabu agone sim oko maki. Adhi yode, adhi manye oloro thigo. Zainabu adhi manye nadi, adhi yude nadi ya. Kasto nokona ne nitie kod nyathina. Zainabu, how can I find you? Asing'eyo bas. Kawuono en Sunday. En Sunday. Kawuono e chieng' maber mamanyo Zainabu. Yes. Kawuono. Kawuono. Ang'eyo Zainabu adhi yude kawuono. Yes. I must find you Zainabu. Nyaka manye bayude. Today is a Sunday. Okadhi kanisa. Wadhi amany Zainabu. Yes. I think mane better option. Wadhi amany Zainabu. Yes. Zina kikacha yeni mwana yende kate katu. Zina kikacha kamu ya monzika. Pareka pakete ke papu wandika sike peke njaku. Muzina kikacha yeni mwana yeni mante katu. Muzina kikacha machu ya monzika. Pare pekete katu mareka deke meke kaku. Zina kikacha yeni mwana yende kate patu. Muzina kikacha patu ya monzika. Mambe mokala na kilio. Mambe bokutu na yangai no monganiye. Mambe bokala na kilio. Mambe bokutu na yangai o monganiye. Turururung turururung turururung. Wang ni ero kora dok dala. Wang ya dok dala. Kago kuano Oscar. Oido.
Ot mati aneno tiyo ket gik moko ma digital pepe meti keto okuta gi. Ero idho. Fea mati gik moko mati rinde gache gi ndrundru. Oidho. Pi be katemo nyiewo. Ero ti dhidho be ero sa idho. Achom kure yawa. School bende. Mtindo bero riambe ero koro idwa school fees. Yae sirikal. Hey! Mayo jaduong' beche wang'ni leo. Kero wang'ni duoko mtindo dala. Hey! Wache mier ruoko bude nagi. Dhao jo dala ni paka. Ni maji mejefuni yago duoko do dala. Hey! Hey! Aye. Aye. Hey! Hindi Roma. Roma naga pesa chakuluwa. Excuse me, tall man. Excuse it. Excuse me, tall man. Toti wa moko dwanade. Ma rent with each and every day. Yawa nyoro chaka koro be with the rent. Tio oidha guntao tao. My friend, I deal from the authority. Ane caretaker masani. Nyikai. Rent omedgi 1,000. Nona kendo ini caretaker. I'm the caretaker of here. Ma uchafu moko mine niketi keto gimagi to the boots gimagi to the dustbin. Uchafu moko kadua as you can see. Alufachiel comedy, what is alufachiel? Pesa mok nyiew kata kitungu. This order from above, from Monod. Alufachiel? Ne. Caretaker secure the estate and keep it. Tiandani ya an machung ne usafi maka gimora morado yueyo. Ne. Bingeno kambasi ni. Moko ngili ungilinga. An victim safi. Ane caretaker makasani. Ane wakusema. All payments we made through me. In cash. In cash. To bingeni uwe nga. Awuoyo gi japango tenant. In nga. Ani luongo ni mzee Mbeche. Kwani? Ani mzee wa kijiji ma area ni. Being ni mzema kijiji, siji ni mzema kure, and I don't care. Magi, all cash to be made through me, and it is via cash. Kapo kichulo rent ma last month, chwada note. Iwe gofuka sani. Baba ne. Chwada note, Ne. via cash. Baba. Imi ya tichadi. Ena kuwai. Onge gimoro ni kwa. Ikwa yo jidakyo. Ka Nairobi yingi to kao jogi dogo dala. Jaduonga impori yuagra i town. Dako ingi Nairobi. Kao jogi tigo dali di beda la kuro. Yonge kitambi, yonge ich, yonge ndevu, ininga ngokara. Aya ne. Sasa vile tumetoka usami nilikuwa naona tuende kule na vile yani nahisi njaa hivi. Mimi sitaki lunch. Kwa nini? Mimi ndako nibeta vitu kama vibeti expensive, manguo hivi. Unaona Kama hizo. Hizo kibeti manguo expensive nitakubaya but saizi utani-excuse tu kidogo sawa. Sasa wache tu niende pale tunataka kwenda hapa. Nikubaya hata kitu weke kwa tumbo sawa. Bala lunch. Mimi tu nibe tu kibeti expensive na manguo hivyo. Kibeti hizo So wewe utaki kukula? Wewe nibe tu manguo na vibeti ndio kutumia nataka. Na mimi vile nahisi njaa. Kai kill shwali. Mwanaume ni kukula. Sasa wewe unataka tu nikubaye expensive kibeti na hizo manguo zingine Hello? Jaduong. Amosi. Ba. Jaduong to be ineno na jirani ni Zaina. Hakia? Jaduong kwani achwani gokinyi aina. Nango.
Omera aniluonga no bwajo to into. Dongi kala kichikri ka kanyara ma chakoro moda kimosa sana. Dawe apenjo ga jaduong ni koneno na Zaina. Ine nga. Pokaneni ga idaka die. Ibende pokaneni ga ka ibe idaka. I'm the new boss in town. I'm the new boss in town. Koro imiti. Ango mi manyeri kama kibiro with appointment. Daga na kichanga mani appointment. Tim kama aniluonga no bwajo. Obwajo. Ine mi kwalo pete mon lale ba ko pete mon lale. Weche ji okwe. Ntie nyako moro modaka. Ineno. Edodni. Zaina nyako ma. Ne. Pokane ne nyaka bi. Odaki odni. Odaki odni. Koro nyisa gimi dwaro. Ne gima dwaro adwa neno Zaina. Lakini ka onge. Ineno kanigo ine chuore an boyfriend an dongi ng'ang'a gigi nyako no karabodi omera ka ine boyfriend ne kuro in moneni bwana ya kaka chalni ne nyako ni ohera seriously giga kichalni ne tim kama nyathi wa ineno ng'at modaki odcha ma do number 6 ni ma okapar kinye niwach dhode pile olora kod kiful ne tim kama nisi ngano orat seriously nange umiki wacha die ne ineno kijana ni iluongi no Oyombe winje nyinge mokwongo Oyombe kijana ni tijen kawa ka nyiri ochiwo ich cast ochiwo ich cast Oyombe okelo nyiri e plot kaya hello seriously okelo from lunch supper okelo nyaka breakfast chato nyiri to tama Nairobi kama ko madhi okayud nyako tiyo kod nyiri seriously to otiango Oyombe nogono Oyombe tije na kubambanya tu yani otimre na owinjo maber lakini tunungeru kode nade Oyombe no siepa seriously neno siepa lakini no chwanya matama ni I'll deal with him perpendicular don't go ne ergo nyako okimia namba ma iluongo ni excess ge dana mmoja okimia namba neno mani go nyako ma Oyombe no tumo kama kasto o nini ne timama nere no dwara nitie gimoro ma agent very quickly very fast don't yes hello nyako no bwana obera die nyako no nere no luonga nitie gik moko mwadhi discuss Oyombe ni ng'amo ne kineno Oyombe ne timama kasne life iwinjo kasne life kasto ana ngisi bana fuogo kanyatola I cannot tolerate those to my blangata yes ngano you thinking that they are ne timama ngato tankel nyiri to chulda to kelo nyiri ando nyiri tama okanya tolerate timama ne read ne sawa ne kaki wacho kira wacho me Dana. Dana. Okay, mimi ni rafiki ya Oyombe. Oyombe ameniwacha na mtoto. Mtoto anateseka, mimi nateseka. Oyombe ni baba mtoto. Anafanana na huyu mtoto kabisa. Blood of Jesus, Oyombe. Baba huyu mtoto? Oyombe ndio baba huyu mtoto. Uko sawa Oyombe ni baba huyu mtoto? Ni yeye. Ololo. Uni hata mapua inafanana. Lakini rangi haziambatani. Oyombe ni mweusi. Oyombe ni mweusi ti. Wacha nikwambie. Kwanza kile ambacho nilikuitia hapa. Nakwambia ni Oyombe siku hizi anaishi kwa apartment. Kwa apartment. Oyombe ameniwacha na mtoto. Mtoto anateseka, mimi nateseka.
Hata juu venye tunavaa, venye tunakula. Unateseka? Nateseka saa hii. Oyombe akusaidii? Anisaidii. Je, muona tangu anipe mimba akaniacha. Wacha sasa nikuambie. Oyombe siku hizi akiamka tu hivi asubuhi badala kuchota maji kwa beseni, anaenda tu kwa swimming pool. Isitoshe Oyombe anaona Thika super highway. Na mimi natembea na miguu, yako na magari. Unatembea miguu? Toka hapa mpaka town. Natembea na miguu. Yeye kwanza na Bob Colimo wako hivi. Anakimbia na Range Rover Sport. Wacha gari si gari. Oyombe anaona Thika super highway. Oyombe isitoshe kwanza yeye Mombasa Road yeye ndio kusema. Anapita tu kwenye airport. Sasa nataka mwenye duka. Habari yako? Nzuri sana, karibu. Tumekaribishwa. So tunataka ndizi. Moja ni pesa ngapi? 15 bob. 10 bob. 15 bob. So nipatie ya hii. Pesa. Nipatie. Mrembo unataka kuchagua gani? Utachagua yote tu. Sawa mtawalea. Unaona vile ni mrembo kama hizi ndizi. Nimeona. Na wewe pia uko na kama huyu kweli? nitakuwa nayo, lakini utakuwa nayo saa ngapi na unapita miaka yako inapita? Haiwezi pita. Sawa, asante. Ama kuna change imebaki? Hakuna. Hakuna change. Jaduka, mwenye duka. Jaduka. Yes. Unataka nikuwekee nikuachie 5 bob? Hata okay. Hii ni ya sweet, hii ni ya sweet ya mrembo wangu. Sasa umejua wasichana kupenda sweet. Au watu kupenda. Naona sasa hiyo pesa kidogo wanataka. Dana, emangisi niya oyombe tinde wilo gache. Isitoshe oyombe tinde riembo wangisi nyiri. Nyiri owilo kama owilo nyiri totally. Yani tijen mana wilo nyiri. Chango inenoge. Inenoge. Uranenege madam moro. Kama mano tabia maro oyombe. Owilo nyiri kama isitoshe entie kod pesa chungu mzima. Kake nene no. Kasto we ikech. Koro pesa kuom nyiri. Oketho kuom nyiri. Oyombe ketho pesa kuom nyiri. Kasto ino we ikech dala ithagori kod nyathi dong. Ai. Mano okwadwa ni teseka sawa? Nyaka ne gisedhi wadhi ko. Oyombe nitie kod pesa totally. Oyombe is a very rich man. Sani otia kod Bob Colimo. Gin kod Bob Colimo. Gin kod president marwa gina kama. Madam no be adadhi nyono ma. Ne ti mama. Adwa ni nyon madam no kasto. Oyombe nitie kod pesa totally. Imae pesa sawa? Kata uwe mo kada uwe. Kiki uwe. Ne iti mama. Adwa ni ima oyombe pesa gote. Iwinjo. Adadhi mae te. Plus madam irode totally sawa? Waluwe mos. To kiki kone nan makeli sawa? Waluwe. Wadhi.
Bye.